Una tarde tranquila, a la orilla del arroyo susurrante, cerca del bosque Oak Haven, el cervatillo de alce se había perdido. Vagaba buscando a su madre. Temblaban sus patas esbeltas y sus grandes ojos reflejaban angustia. Un suave bramido. Flotó en la brisa tenue que susurraba entre las hojas. De repente, tropezó con el agua que fluía. El agua fresca y turbia lo arrastró rápidamente lejos de la orilla. Luchó. Sus frágiles patas eran incapaces de resistir la fuerza de la corriente. Sus ojos estaban muy abiertos por el miedo. Su boca se abría en un grito silencioso de ayuda, perdido entre el murmullo del agua. Fue sumergido por el agua y luego volvió a flotar, como si estuviera a punto de perder toda esperanza. No había señales de su madre, solo las implacables olas que lo rodeaban. El pánico lo hizo golpear con sus pequeñas pezuñas, el agua fangosa que constreñía su pequeño cuerpo. Su vientre se sentía pesado, cargado de agua. Sus delicadas orejas temblaban de frío y terror. Luchó por cada respiración, jadeando en medio de un miedo abrumador. Casi exhausto, todavía intentó llamar una última vez, instintivamente. Una gran onda lo cubrió, haciendo girar su pequeño cuerpo, acercándose a un tronco caído. Pero no había nadie allí, y el pequeño alce parecía a punto de hundirse. Por última vez. A lo largo del sendero Riverside, Mateo Vargas conducía su jeep con su leal Golden Retriever. Llamada Sombra, Mateo escuchó un débil gemido, llevado por el sonido del agua que corría. Frenó bruscamente, frunciendo el ceño y mirando alrededor, tratando de localizar la fuente del extraño sonido. Sombra levantó la cabeza, sus orejas se erizaron, gimiendo suavemente como si ella también sintiera que algo andaba mal. Mateo se apresuró hacia la orilla del arroyo, donde el agua estaba oscura y arremolinada. Gritó en voz alta: ¿Hay alguien ahí? Pero solo el sonido del agua respondió. Sombra ladró repentinamente con fuerza y se lanzó hacia adelante sin dudarlo. Mientras Mateo corría, vio una pequeña criatura. «¡Es el cervatillo!», exclamó, su corazón latiendo con alarma. No tuvo tiempo de considerar nada más. Su mirada fija en la imagen de esa pequeña criatura. Sombra se zambulló en el agua turbia sin vacilar, nadando directamente hacia la criatura. El agua salpicaba a ambos lados, sus ojos enfocados con determinación. El pequeño alce seguía luchando desesperadamente, sin darse cuenta de que su salvadora se acercaba. Sombra se acercó, estirando el cuello para agarrar suavemente la nuca del alce. El pequeño alce se sobresaltó, sus patas se tensaron, pensando que era un depredador atacando, pero luego se sintió seguro, a salvo de garras o dientes. Sombra giró la cabeza, comenzando a nadar río arriba, cada movimiento firme y seguro. Hábilmente mantuvo la cabeza del alce fuera del agua, evitando que se ahogara más. Mateo esperó al borde de la orilla, arrodillándose, listo para recibirlos a ambos. Cuando se acercaron, Sombra nadó en silencio a solo unos metros de la seguridad. Mateo rápidamente tomó al pequeño alce de la boca de Sombra y lo colocó cuidadosamente en el suelo húmedo. El pequeño alce temblaba. El agua aún goteaba de sus orejas y cuello. Mateo se quitó la chaqueta y la envolvió alrededor del pequeño. Cuerpo frío. Sombra se quedó a su lado, vigilante y tranquila, sin apartar la mirada del cervatillo. «Está bien, pequeño, llegamos justo a tiempo», murmuró Mateo con consuelo. Lo levantó suavemente y lo colocó en la parte trasera del jeep verde, sacando una toalla de atrás. Secó con cuidado cada parte de su pequeño cuerpo. Sombra se acomodó en el asiento del pasajero, mirando con ternura hacia atrás, como asegurándose de que su nuevo amigo estuviera bien. Al principio, el pequeño alce temblaba y apenas respondía, pero poco a poco, el calor de la manta y las caricias lo fueron tranquilizando. El cervatillo comenzó a calmarse, respirando más constantemente mientras lo calentaban cuidadosamente. Mateo subió al jeep, encendió el motor y regresó a casa, decidido a protegerlo cueste lo que cueste. La acogedora cabaña de piedra de Mateo estaba enclavada en medio de una ondulada pradera verde cerca del bosque. Extendió una manta suave para el cervatillo, para que se acostara en la sala de estar,
junto a la crepitante chimenea. Sombra se acostó a su lado, sin quitarle los ojos de encima, como si protegiera a la pequeña criatura. Mateo alimentó al cervatillo con leche tibia de un biberón y le acarició suavemente la frente. Copito lo miró, con ojos que gradualmente se suavizaron, volviéndose más confiados con cada toque. Al día siguiente, pudo levantarse, dando unos pequeños pasos vacilantes en el patio trasero. Mateo lo había llamado Copito por las dulces manchas claras en su pelaje. Copito comenzó a seguir a Sombra por el patio, curioso por todo lo que lo rodeaba. Sombra, suave y paciente, le enseñó a Copito a olfatear, a empujar con el hocico y a escuchar el susurro de las hojas. Mateo los llevaba a pasear por la pradera cercana. Todas las mañanas, los aldeanos sonreían al ver a Sombra y Copito, jugando en la hierba alta. Copito a veces se acurrucaba en los brazos de Mateo. Cuando las tardes se enfriaban, los tres se convirtieron en una familia inusual pero perfectamente equilibrada. Sombra ya no gemía ni miraba alrededor con ansiedad, sino que siempre se quedaba cerca de Copito como una hermana mayor protectora. Mateo sabía que este era un momento especial y que el día de la separación eventualmente llegaría. Copito solía mirar hacia los árboles al anochecer, soltando pequeños bramidos. Mateo comprendió que su corazón aún buscaba algo. Después de 10 días, Mateo supo que era hora de ayudar a Copito a encontrar a su madre. Miró un mapa del arroyo susurrante, anotando las áreas donde a menudo se veían alces. Una mañana brillante, Mateo puso a Copito y Sombra en el jeep y condujo de regreso hacia el bosque Oak Haven. Copito estaba tranquilo, pero sus orejas se movían constantemente, como si escuchara un sonido familiar. Cuando llegaron a la orilla del arroyo ese día, Mateo apagó el motor y abrió la puerta para que Copito saliera. Sombra corrió olfateando el suelo, mientras Mateo escaneaba el borde del bosque en busca de alguna señal. De repente, en la distancia, un gran alce permaneció inmóvil al borde de los árboles, sin huir. Era una hembra de alce con ojos suaves, llenos de anticipación. Copito corrió, soltó un pequeño bramido, se detuvo solo un instante, y luego presionó su cabeza contra el cálido cuerpo de su madre. Se lanzó hacia ella con un bramido suave y apoyó la cabeza contra su pecho, temblando. Mateo contuvo la respiración, mientras Sombra se quedaba quieta, observando cada movimiento de Copito. La madre alce rozó suavemente la cabeza de Copito con su hocico, temblando ligeramente como en reconocimiento. Mateo observó la reunión ante él, con lágrimas en los ojos, su corazón hinchándose de felicidad. Sombra ladró suavemente, como despidiéndose. Mateo suspiró, sonrió y asintió. Hicimos lo correcto, Sombra. Copito se giró para mirar a Mateo y Sombra por última vez, sus ojos llenos de gratitud y un toque de anhelo. Mateo se despidió con la mano y dijo: «Anda, vive libre y salvaje». La madre alce guió a Copito hacia el bosque, sus siluetas desapareciendo lentamente, detrás del denso follaje. Mateo y Sombra regresaron al jeep. La luz del sol brillaba en el tranquilo arroyo. Y mientras el sol tocaba el agua una última vez, Mateo supo que, en ese lugar, la bondad aún tenía eco. Si esta historia tocó tu corazón, regálanos un me gusta y suscríbete para más relatos llenos de esperanza. Gracias por acompañarnos. Hasta la próxima historia.